sekulahlekele ithemba Nkulunkulu. May you strengthen them Nkulunkulu. Baqine ekukholweni Nkulunkulu lesisikhathi sinjena. Hey Nkulunkulu, singayaphi masingasuka kuwe Baba? Ayikho enye indawo esingaya kuyo Baba. Sikhetha ukuhlala kuwe la sothola khona ukuphila. Ngiyathandaza ebusuku Nkulunkulu, ngiyakhuleka Baba. Ngiyakhuleka Nkulunkulu ebusuku. Baba nansi ayideni ilahlekelwe abathandiweyo Baba Nkulunkulu. Abanye sebeqala ukungabaza Nkulunkulu. Balekelele Jehova ukuba bangangabazi, ukuba bakhonze noma isimo sinjena Nkulunkulu. Simakade wena ungusimakade, wena ungusimakade. Ungusimakade nasebusuku. Uyasilekelela Nkulunkulu, uyasifihla. Siyabonga Nkulunkulu, siyabonga umusa Nkulunkulu wethu oyingcwele. Nanoma siyaphila kuumusa wakho Baba. Esikhathini esinjena Baba kuyingakuhlakanipha Nkulunkulu. Kulesi sikhathi emhlabeni kuyingakuhlakanipha Nkulunkulu. Kepha umusa wakho Jehova. Siyabonga Nkulunkulu. Philisa isizwe sakho, sicela Nkulunkulu ebusuku. Philisa isizwe sakho Nkulunkulu ebusuku. UNkulunkulu osebenza emfihlakalweni, izindlela zakhe asazi futhi indlela zakhe asaziqonda Nkulunkulu. Singayiqonda eyenzakalayo, kepha siyaqonda ukuba wena uNkulunkulu